Moni nonse anzathu amene mukutitsata ku channel yathu imene ya BS Balanço Semanal, mutakhala ndi tsiku lopambana. Mwina kumayambiriro tipemphe kupanga subscription komakashonga paja ka cholinga nchakuti tipitirize kupatsirani nkhani zosiyanasiyana, tidziyendera limodzi. Pano nkhani imene takubweretserani, tikufuna tikambirane za zija zidachitika mudzi wa Madzo, kumene kuja ndi localidade ya Lilanga, kwa mfumu Ajali, boma laling'ono la Domwe, chigawo chino cha Ngonia. Kuja anthu awiri adaphedwa, bambo ndi mwana wake wamkazi. Tidakuonetsani video imene ija. Adakumbira munda, sanakayike kumanda, ndipo adayika dzenje limodzi ngati kuti mbanja. Bambo komanso mwana wake wamkazi adawapha powaganizira kuti ati ndi amfiti. Ndetu mwamuna wake wamkazi uja anathawa, salinso kumudzi kuja, ali pulikapulika. Ife anyamata Balanço Semanal tinesetsa kusaka bambo ameneyu kuti ticheze naye, timve kuti umoyo wake ukuyenda bwanji, nanga chakudya cha tsiku ndi tsiku akuchipeza motani. Pa video imeneyi kutsogolokunso ticheza ndi mwana wa mayi aja adaphedwa, timve kuti umoyo wake uli motani. Ndetu abambo amenewa tili nawo pafupi pa video imeneyi, titayankhula nawo. Bambo, takupezani. Ife anyamata Balanço Semanal timakhala tikukusakani ndithu, kukuyang'anani yang'anani, koma mwachisomo cha Mulungu tapezana ndi mmenenso mulilimo. Anthu atakudziwani za dzina lanu. Majina anga ni Levison Carlos Chisalion. Levison Carlos Chisalion, mungakhale kuti muli ndi zaka zingati? Ndili ndi zaka 32. Muli ndi zaka 32. Eh, Pabanja ndi akazi anu aja anaphedwa aja mwakhalako kwa zaka zingati? Zaka 19. 19 muli ndi akazi aja anaphedwa aja? Ndili 19, yeah. 19. Eh, Mudabereketsana ana angati? Ndabereketsana nawo ana 5. Wana 5? Amuna 4, mkazi mmodzi. Amuna 4, mkazi mmodzi, wana 5 amene mudabereketsana nawo. Mudakhala pabanja kwa zaka 19. 19 muli pabanja. Tatifotokozerani mpungwapungwa uja kuti uchitike, zidayambika bwanji, pambopo kuti ino ndi banja mumakhala limodzi, mpungwapungwa kuti uyambike, akazi wanu kuwaganizira ufiti mpaka ni anthu kuwawukira kufika powapha, zinakhala bwanji pang'ono muzambiri? Ineyo zimene ndimakhalako ndikudziwa zokuti nthawi inake ine ndimakhala ovira kuno, koma kumudzi ndimachita ovita kubwera, kupita, kubwera. Timakhala ovira kuno? Ndimakhala ovira kuno. Ndinabwera nthawi imene mkulu wanga anamwalira, Charles Kantedza wa magetsi. Nthawi imene ndinabwera kudzathandizana kuti ndiziona za wana wake ndi mulamu wanga, ndi nthawi imene ndinabwera kuno. Ndiye kumudzi ndimapita kubwera, ndi zidapezeka ulendo wina wake ndadzamva kuti akuti mtsikana wawakuti wakuti wa mwana wa mijawo wamwalira, koma kumwalirako akuganizira kuti ati amupha ndani, agogo ake. Kunena no abambo wa akazi anu? Kunena abambo akazi waja. Eh, ndine ndadzapita ulendo umene kukafunsa zinakhala bwanji chonchi. Akuti nthawi imene amadwala mtsikanayo adadzanena kuti awa abambo agogo ndi akazi awo ndi amene adwalitsa mtsikana uja. Ndipo atapita nthawi yochepa adachita maphokoso anthu aja mpaka na amayi aja kuchoka kuja kwanala nkhalamba, adakwanitsa kuwachotsa kupita mudzi wina ake timati ukachere, mudzi wawo ukakhala. Sanakathe miyezi 2 wa basi kumwalira asa amayi aja. Amwalira patangopita tsiku limene ankati amete maliro a amayi aja, ndimene adamwalira mtsikana uja. Tsiku limenelo adabwera atero kupita ku nyumba kukaphwanya magalasi yani. Ine ndiluvira kuno, ndikangomvera pa foni. Ndidayimbira foni anthu ako auza kuti, "O, inuyo thawani mupite kwa mfumu, akakutetezani kwa mfumu Ajali." Adakwanitsadi kuyenda choncho kupita kwa mfumu Ajali. Adakabwera, adatenga mfumu Ajali kukasiye ku nyumba, kupita kumwe mmene kunali mambo maliro. Inenso ndanyamuka kuno, ndakangokumana nawo anthu aja achoka kwa mfumu. Adakakhazikitsa kuti pasachitikenso phokoso lililonse, chilichonse zikhale chonchiyo, tiziona kutsogolo, tiziona kutsogolo. Basi, zinangokhala motero. Ine ndinakoza ulendo wochoka kuno. Mtsikana wangayo ndi wamkulu, ndinadzamvetsedwa kuti are ali ndi chibwezi, afuna apange chinkhoswe. Ra, okay, ndibwera tikakambirane. Ulendo ndinapita ineyo ndimakakambirana za chinkhoswe cha mwana wanga wamkazi. Ndi pamene ndadzafika kuja, ndakhala ku masiku 4, la 5 ndinatha ndithu mbwina masiku 6. Pamene ndinkaganiza zoti mawa ndinyamuka ndidzipita ovira, pamene adabwera amayi ake anyamata amene adapanga ubwezi ndi mtsikana uja kubwera ku nyumba kwanga. "Ayi, sindinakuoneni, ndimangobva makhala ovira, lero ticheze." Ati, "Mowa mudayamba?" Ndikuti, "Amowa mwamuja sindimwa." Akuti, "Aya, ndinabva kuti mudayamba, ndene ndikagula mudzamo." Adakagula mowa wawo malaventa mutatu kubweretsa pamene paja. Ndiye tinkacheza, tikumacheza pamene paja basi, anu ake timangosangalala kuti, "Ah, kwabwerano anzanga, nditani, ndidziwane nawo." Ndi pamene ndinadzangoonano gulu likubwera kunsewu, anthu aso bwanji. Nthawi ing'onong'ono nangopeza kuti kunyumba kuja kwadzadza. Mdzatere nkuona kuti ndi vana vazibale awaja asipamba kumenya munthu uja. Ndilipompo sikuti zinachitika ine palibe. Inu zimene simudaonera maso? Ndinaonera ndi maso anga. Akazi wana kumenyedwa, kuvulazidwa, kuphwanyidwa. Eya, ndi olo munthu ana amene anandichotsa pamenepo posindinamuone kuti ndani, nangozindikira kuti ndakapezeka ndili kuseri kwina kwana basi, pamba kuthamanga kutha. Inu munachita kuthawitsidwa chifukwa ife chimene timafuna tidziwe chakuti munaloleranji kapena kulekerera akazi anu kuti afike pophedwa? Pothawapo simudakatha mwina kuwagwira dzanja akazi anu kuti tithaweni, chifukwa anthu awo atiulira kwambiri? Padziko kwawo ndithu tinazinyamuka kuti mkazi uja atamenya dzamgenda gamene tinadzanyamuka, ndiye tonse tinadzakwanisa kuyamba kuthawa. Inu mudatha kupulikapulika kuchokera kumene kuja kumadzi kwa Jali, tsiku lomwe mudadzafika ku Vila Ulongwe kuno? Tsiku lomwelo ndadzafike, ndidadzabwerera pambuyo pake. Nontabwerera chifukwa ndidadzapita, ndiye kunadzagwa ndima pamene ndinabwera kuti no, sindikudziwa kuti kujako ndachoka kuja kwachitika zotani, afunika ndibwerere. Pamene ndinabwerera, pamene ndinamva anthu ena ake amene amachokerani kumene kwakuno kumene kujako, anthu aja ndiye amene amakakupezani inuyo, nikuti ataphakala abambo awo ndi apaso akazi anu aja. Kusonyeza kuti inunso munali pa chiopsezo choti mukhozanso kuphedwa. Nkhaniyo ndithu ionetsa kuti anoka adakwaza choncho. Pokuganiziranso kuti ndinu wafiti, mumatamba pamodzi ndi malemu akazi anu, amaganiza choncho. Aya, kuti ine ndi amene ndimamupatsa makani mkaziyo. Sindidziona kuti makani ake anali mtundu wanji, chifukwa mkaziyo ndinadzanyanyalitsana naye pambuyo poti sindidzakhazikike kunopo. Kumakhala zolimalima zokhudzana ndi kumunda, ku nkhani ya chakudya komanso ziweto zosiyanasiyana, zili bwanji padakali pano mukamalandira malipoti? Chifukwa simunapitebe kumeneko komanso mukuopa kuti mukapita mwina muthupangidwa chipongwe. Panopa zili bwanji ku nkhani yokhudzana ndi panyumbapo, ku nkhani ya zakudya ndi zina zotero? Nanga moyo wanu wa tsiku ndi tsiku ukumenda bwanji? Choyambirira, ngati mmene ndikukhalira kunoko, zikukhala zinthu zondikuvuta kwambiri, chifukwa sizindayembekezera kuti ndikhoza kuyamba kulera wana. Komanso mwadzidzidzi atadzandipeza kuti ndalama ndilibe, thandizo lililonse ndilibe. Koma mwamwayi pa khomo limene ndimakhala ineyo ndi pamene anandilola, katengeni anawo. Ndipo kuti ndikatenge, ndinali pa ntchito yayikulu, fasi ndinkadziwa kuti wina ali kuti ayi, koma ndimagwiritsa ntchito foni kufunsa, ndimandiyang'ane akayang'ana wina uja atali kwawo cheni, ndamuyang'ana ana abwere ndikati ndikatene. Ndimakoza tsiku kutenga umota, apita kanditengere mwana. Tsiku linaso chimodzimodzi, mpaka ana onsewo ndakwanisa kubwera nawo. Wana onse mukukhala nawo kuvira kuno? Kukhala nawo vira kuno. Chabwino. Eh. Anthu amene adapanga chipongwe, nanga si pambo poti inunso mudaonera zimenezi, nkhope zina zake mudatha kudziona kuti ndaujera amene akutsogolera, ndaujera amene akutsogolera. Mumalandira malipoti kapena kuti mwina apolisi apita kukamanga anthu awiri atatu, kuti zili bwanji pano? Palibe china chilichonse chimene ndinalandira ripoti lakuti kapena apolisi apanga zakuti, ayi. Manangopetsera kuti anoda apita mpolisi mmodzi kukangoti basi, ikani malirowa ngati pala achibale pafupi. Ndeli inunso anyakwawa achiwanga, popeza anthu akhoza kukhala olusa, mwina atha kukubwerekani mwamba mwachoka kwa masiku 4 mukabwera. Ndi ngati kumbali zakudya zimene zinatsala mudziko zili choncho, zina zikubedwa, mafoni ndikulandira, wina wandibera kale thumba la chimanga ndi njinga. Koma ine mpata kuti ndikakwanitse kukatengera zinthu zija ndikusowa, chifukwa cha mmene zinakhalira mmene koko ndikubva mantha. Mudakakonda kuti anthu ena apadera akuthandizireni motani, anthu ena amene angafune kulolera pa nkhani imeneyi? Ine ndimakonda anthu ena atakhala kuti apezeka angondithandiza kupita ndikakwanitse kutenga zinthu zonse zimene zili kumeneko, kuti mwina ndidzakwanitse kusamalira anawa, ganyu ndizidzagwira kuwathandizira olipira lenti. Panopa mtawuni muno mukugwira ganyu yanji? Nanga si pambopo kuti mumapitabe kumudzi kukagwiragwira nkhani za kumunda, kenaka kubwerera mtawuni muno, kupita kumudzi kukagwiragwira, pano simungabwererenso. Mumapanga zotani umoyo wanu tsiku ndi tsiku kuti mupeze chakudya komanso kusamalira wana panokha? Mbali imodzi ineyo ndimapezeka kuntunda kumakabichi kwa azimayi ateteko. Na chabwino. Eh. Kumene makhala mukuthandizirano zosiyana. Masamthandiziro, koma kwambiri amene andigwira dzanja ndi pakhomo pamene ndikukhala ine. Chabwino. Pali mawu ena ake kuti munamukhoza kuonjezera amene ife anyamata Balanço Semanal sitinakwanise kufunsani pa nkhani imene? Yapo zopezeka. Tamasukani. Ine ndangokhalabe wodabwa kuti ndimaona ngati kuvira kuno kupeza kuti mwina akupha munthu wina wake, boma adzabva lochite zindani ndiwe, ndimadzaona kuti akummanga. Koma ndinadabwa kuti koko zachitika, anthu owadziwa, anthu akuwaona, koma anasiya. Kutheka kuti nanga ife tinakhala ndi chiganizo chakuti kapena ana abambo uja kuti awa atiphera abambo athu, tikabwezere, kodi amene adzakamanga? Imeneyo ikhoza kukhala funso lokuti kaya mungayankhe ndinu, kayayankha ndi anthu ena amene ali omvera. Ine ndinangofuna ndidziwe kuti ena atakhala ndi maganizo kuti tikabwezere atiphera wathu, kodi amene wadzamanga? Chifukwa yafika apa ndi nkhondo, nde ifune ipezeke oleretsa. Mudapereka kale ripoti ku polisi? Ripoti ndi limene linapita, polisi anabwerapo kwa chilichonse akuchidziwa. Nanga anabwera wopanda kuuzidwa? Ngati amfumu ajali ndi amene anayenera apange zimenezo, chifukwa ndi dera lawo. Iya, tathokoza chifukwa cholola kuyankhula nafe. Kumapiro dzina lija? Lepson Karuchi. Zikomo kwambiri. Iya, muja tinafotokozeramu kuti kutsogolo kwa video imeneyi titisolecheze ndi mwana wa abambo amenewa, titacheza nayenso ziwiri zitatu. Mnyamata, uli bwanji? Tili bwino kwambiri. Uli pa channel yathu, anthu atakudziwa dzina lako. Dzina langa ndine Jose Levison. Jose Levison, ndiwo mwana wanambala bwanji kubadwa m'banjamo? Ine ndine mwana woyamba. Woyamba edi. Tatifotokozera, nthawi imene mayi ako ankaphedwa ndi anthu okwiya akumudzi komweko, iwo unalipo? Ineyo nkuli ndili kuchiwonde lachira, ndimagwira ntchito kumenekoko. Nthawi imene ndadzalandira foni kuti amayi ako aphedwa inali Lachinayi madzulo, koma zidachitika Lolemba madzulo. Abwana atava adandibisira kuti ati ndamba kukhala ndi DPP yoshuta kwambiri. Sanakuze pompopompo atava iye? Ayi, adamba. Adakubisira. Ya, adamba ndibisira kaye, koma Lolemba lomwelo amayi onde nkhani nawo pafoni akuti ubwere kuti chifoso cha ndani, cha m'bale wako. Ndiye nthawi ndati nditani, ndibwera Loweruka. Chinthu chidali la Sabata pa 2. Ndeno zitatero ndikulankhula nawo mwankabe ndipempha zinthu awo ndibweretsere chakatu, ndigulire umene koko tinango ndili nditani, ndibweretse themetatu foni masana ali ndi madala omwewo. Ndere zitatere ndagona mino bwino, kudacha ndapita muno, ndidza kuti Loweruka ndipita kuti ndipita kumudzi, sindinkadziwa kalikonse. Ndi abwana atava adandibisira mpaka ndapanga njira ineyo kugula credit lokuika mfoni, flash number ya mayi osagwira. Ndapanga njira kuimbira madalawa pomwe ndadzamva kuti amayi ako adaphedwa pa wana wa mijawo. Cheme ndapanga chiganizo, nditani, dzuwa lapita kale. Nthawi mawa upemphe chiganizo kwa bwana atani akupatse transport udzapezeke kuno kuvira anzako onse ndino kuti kunoku, koma mwana mmodzi yekha ali kumudzi. Chimene ayabwino makudacha chimene ndabwera kunoku, panopa ndikhala kunoku, chilichonse ndikhale kuno bwino ndithu. Koma momwe anenera kuti zinthu zina zifunika zidakatike bomba lingati yachimanga, zina zina mwe kuti zidzathandize ngati achibale wanang'onoang'ono. Umoyo wako ukuyenda bwanji wa tsiku ndi tsiku? Ukamaganizira, ukamalingalira, zikukhala bwanji pano? Umoyo wako uli motani pano? Ah, umoyo wanga ukuyendabe mwayako ndi yako, kunenera kumbali yoti bwanji maganizo akumandizirabe chifukwa cha wana ang'onoang'ono. Fa ineyo ndine wankulu, chilichonse ntho chipangira ataliwe nthomvera, koma ana ang'onoang'ono ndinorani ovutana. Azibale ako amaphunzira kapena iweyo umaphunzira? Ayi, palibe amene amaphunzira. Palibe wina aliyense amene amaphunzira. Chabwino, iya, tathokozatu chifukwa cholola kuyankhula nafe. Ndiye umafotokoza kuti unkagwira ntchito kumene udaliko kuti uzilandira uthenga ngati umene pano pamvira munono. Umapanga zotani? Mukungokhala basi ndi papa kapena umathamangathamanganso ndi zina zake? Basi ino manthamangathamanga ndi mabolo paja patali kuninoona kuipidzirani. Monga ngati no mwananso wamkulu woyambanso kubanja akwe kuti uzitothandizira achibale ako. Chabwino, iya, dzina lija kumapeto? Jose Levison. Jose Levison. Mmene mutu ndimene takwanisira kucheza ndi banja limeneli, tacheza ndi bambo komanso mwana pa nkhani ija ndithu imene tidakupatsirani masiku ambuyomu ya anthu amene adaphedwa kumudzi kumene kuja kwa Jali. Adapha bambo komanso kupha mwana wake, bambo komanso mwana wamkazi, ndi amuna wawo ndi amenewa, komanso mwana wa amene aja ndi amenewa. Ndewo chimene amapempha chakuti wena atalowererako, chifukwa anthu amene adapanga zimenezi akuchita kudziwikiratu kuti ndi akuti akuti, koma panopa akukhala akusangalalanso kumudziko. Ndiye malipatinso amene tikulandira ndionena kuti kunyumbako akuba akumapita nkumakaba zokhudzana ndi chimanga komanso kulowa nyumbamo kusambwaza. Ndetu yawa alibe kuthekera kuti akhoza kupita kumudzi kumeneko kuti akapulumutse zinthu zija abweretse kuno ku Vila Ulongwe, zidzasamalira wana, chifukwa kumenekonso anthu aja nkutheka kuti adakali okwiya, mwina kwangoona nkhope zayawa ndiye kuti basi akapanganso chimodzimodzi. Komanso anawa sangaonetu ali deruderu kumene kuja, chifukwa ati ankafunanso kuti awapange chimodzimodzi kapena kuti kuononga moyo wawo. Padakali panotu pang'ono mu zambiri ndi zimenezo zimene tinafuna tikupatsireni ku Balanço Semanal. Ine ndi Golfat Samuel Lazaro komanso Sizitu Kadeule, mwa nthawi zonse kujambula video imeneyi zakuno zonse.